Oke guys, pada petang ini saya akan menunjukkan cara membuat papan bersaiz 1x8 kali 10 kaki, panjang 10 kaki, dan tebal papannya adalah 1 inci. Jadi sama sekali apa yang kita perlu lakukan, kita kena buang dulu bagian tepi sekurang-kurangnya 8 inci untuk mendapat kelebaran papan 8 inci di sebelah sini atau di sini. Oke guys, kita sukat dulu guys. Oke guys, di sini kita cari sukatan 8 inci. Oke, di sini guys 8 inci. Jadi kita tanda di sini guys. Oke guys, di sini mulai dapat lebar 8 inci. Maka kita akan buat garisan di sini. Demikian juga di ujung sebelah sana. Kita akan sukat 8 inci. Oke, lebih kurang di sini guys. 8 inci. Kemudian kita buat garisan. Oke guys, nanti kita akan belah mengikut garisan nih. Ini langkah pertama yang kita buat. Oke guys, di sini saya sudah menyukat lebaran 8 inci. Di sini nampak ada 2 garisan. Kita akan membelah di luar garisan ini, di sini juga di sebelah luar. Sebab sukatan ini tepat 8 inci.
Oke guys, di sini saya sudah siap membuat garisan. Setiap garisan sebenarnya tebalnya lebih 1 inci, sebab termasuk dengan mata rantai nanti. Ya, mata rantai lebih kurang seperti ini, dan yang selebihnya 1 inci. Jadi ini sukatan 1 inci lebih, termasuk mata rantai yang akan dimakan nanti oleh rantai. Oke guys.